क्वार्टर फाइनल की ngaknangai oiba hanba thengainaba match ta France na Morocco bu 2-0 ta maithiba pituna France na FIFA World Cup 2026 की semi final da changkhre first half ta di game pura drama amagi mawong da oithi France na ball ki possession makhoi ki control la thamki aduga dangerous chance kaya create tawki but Morocco na yamna fazaba discipline ga loina na defend tawki khwaitigi chawba mikupti Mbappe na penalty amagi tamak khong thanglapa kanda oiki but Morocco ki goalkeeper Yasin Bono na brilliantly goal pu save tawki masina Morocco bu yamna chawna ngakhat peduna team animak half time phawbada goal 0-0 ta laiki second half ta France na anoba pangal galloina na thorakhi aduga game gi minute humpu surakpa kanda Mbappe na yamna fazana curling strike ama tawduna mangdagi lok hoituna leirakhiba goal gi thong hangdokhi dugi just 6 minutes ki tungda Ousmane Dembele na amuk ani subu goal tawduna achetpa control ga loina na France na powerful finish amada lead tawki match ki aroiba whistle fawbada Morocco na yamna kanna thengnaki adubu makhoina France ki organized defense ki mayokta clear scoring opportunities create tawnaba struggle tawki mai thijarabasu Morocco na impressive World Cup campaign amana pura malemda fans singda inspired bibiram laga chauthok chana tournament te ki bidai lauki France ki oina atopa World Cup trophy amaga sulif tobaki manglan ato hojik su hingduna laikre Mbappe na biggest stage sida amuk hanna continue delivery piri Les Blues hojik full confidence ka loinana semi final da changkre aduga makhoi semi final da Spain ga thengnagani France amuk hanna semi final da mai pak pangamgadra aduga amuk hanna world champion oiba ngamgadra haiba wang siki paukhum miyamna ikui kuidana mangda lakliba match da over phangbiragani video sibu domna penbiragadi like amadi subscribe kobiganu loinana mathang update kidamak notification button on the thambiyu thagachari mathangi video da amuk unasi